Euro. Istanbul i žádnou nemají, tak Istanbul třeba nalepíš. Možná, že by si mohla znovu vydělat. Tam ještě jedno před ním. Kde? Krávě. Jo. Domácí výrobky. Dann kann es von hier. Das ist nicht mal lieb. Ja. Okay. Yeah, sometimes it's happened to grow up. It's endemic to Ethiopia. It's called hygienia tunica. Some local people they have to use this to feed. It's already protected here.